Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Sri Rindu Surga ya. Aku mau menyampaikan manfaat berjemur di bawah teriknya matahari. Halo guys, apa kabar? Mudah-mudahan sehat selalu ya, dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku akan menyampaikan ya guys tentang manfaat berjemur di bawah sinar matahari ya. Ini pengalaman pribadi dulu ketika aku terserang penyakit batuk-batuk, itu udah berobat 6 bulan tidak sembuh-sembuh. Akhirnya aku dirujuk ke spesialis ya, dokter spesialis paru, tapi juga itu juga nggak sembuh-sembuh. Ternyata aku dapat ilmu dari seseorang di Google, yaitu harus berjemur di bawah sinar matahari. Akhirnya aku laksanakan dari mulai 1 hari sampai 4 hari itu aku berjemur selama kurang lebih 2 jam ya guys. Akhirnya alhamdulillah sampai saat ini aku nggak batuk-batuk lagi ya, kecuali batuk-batuk dikit saja. Batuk yang dulu lama benar-benar menyiksa itu sudah tidak ada lagi ya guys. Walaupun suami aku tetap merokok di dalam, tetapi alhamdulillah dengan berjemur di bawah sinar matahari pagi ya, dari jam 9 sampai jam 11 atau dari jam 8 sampai jam 10 itu ketika panas ya, ketika ada panas ya, nggak hujan gitu, kita berjemur alhamdulillah berkah Allah Subhanahu wa Ta'ala juga ya. Aku dikasih kesembuhan dari batuk ya guys. Itulah aku berbagi pengalaman pribadi. Mudah-mudahan teman-teman yang mungkin terkena batuk, biasakanlah olahraga atau berjemur di bawah sinar matahari ya. Jadi harus kesemprot punggung dan dadanya, jadi benar-benar dada dan punggung itu kena sinar matahari ya guys. Itulah guys pengalaman aku ya, mudah-mudahan bermanfaat. Salam sehat selalu, mudah-mudahan kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya robbal alamin. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman ya. Aku berterima kasih sekali atas support teman-teman semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di video-video aku yang selanjutnya ya guys ya. Tapi jangan lupa dukungannya, like, komen, dan subscribe ya guys. Salam sukses dan salam sejahtera dari aku.